Dyma 3 darn o gyngor gan ein staff gyrfaoedd arbenigol ar sut i gael cyfweliad llwyddiannus. 1. Gwnaed y waith ymchwil. Edrycha ar wefan y cwmni i ddysgu am ei gwerthoedd, ei cynhyrchion a'i gwasanaethau, yn ogystal â newyddion diweddar am y cyflogwr. Darllen ar swydd ddisgrifiad gan nodi'r sgiliau craidd y mae'r cyflogwr yn gofyn amdanynt. Os wyt ti'n gwybod pwy sy'n dy gyfweld, edrycha ar ei tudalen LinkedIn i gael gwybodaeth am ei cefndir proffesiynol. Gwna'n siŵr dy fod wedi newid gosodiadau dy gyfrif i preifat mwyn pori proffiliau LinkedIn yn ddienw. 2. Pro strwythur i dy atebion. Defnyddio'r dechneg 3 cham hon ar gyfer dy atebion gan ganolbwyntio ar dy gryfderau, dy brofiad a hyfforddiant. Cryfderau. Beth wyt ti'n ei wneud yn dda? Profiad. Beth wyt ti wedi ei wneud a fyddai'n cyd-fynd â'r tasgau yn y swydd ddisgrifiad? Hyfforddiant. Pa hyfforddiant neu gymwysterau sydd gen ti y mae'r swydd yn gofyn amdanynt? 3. Ceisio ymarfer ateb cwestiynau cyfweliad. Yn dibynnu ar y cwmni, bydde di'n cael gwahanol fathau o gwestiynau. Siarada â'n staff gyrfaoedd arbenigol yn Cymru'n gweithio i gael gwell syniad o'r cwestiynau a gallen nhw ei gofyn. Ceisio ymarfer ateb cwestiynau ar lafar gyda rhywun sy'n gallu rhoi adborth gonest i ti. Y mwyaf fydde di'n ymarfer, y mwyaf hyderus fydde di yn y cyfweliad. Chwilio am cyngor ynglŷn â gwaith gan Cymru'n gweithio am ragor o arweiniad ar sut i wneud y gorau o dy gyfweliad.